Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jaer-awr yatanq puq taef-a. Jaqnoeq shaq cawqdeuq-or, aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur siq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq-aer daef nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jaer-awr yatanq puq taef-a. Jaqnoeq shaq cawqdeuq-or, aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur siq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq-aer daef nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq-aer daef nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, arsaq saq ngae yarkhaq dar-eu garkawv mae. Mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawq dav ghae lef ma de. Yarkhaq dar-eu nyiq jeq jav mae. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr dar-eu heu-aq, pyurdeuqni ghae-eu nuirmanq manqma-euq maeqshi maqdar siq khoer dar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mqtav ghaqkhaer deuq sheuq-awr, sanqpaq lof-aer oe ngae, aqyawf-euq dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nuirle ngae, mirtsaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf aqyawf-euq maeqshi bi uiqlar-awr, yawbo-eu tsawrhaq, yawr hawr-eu cifmyaq-anr birpav-eu lof-aer, aqyawf-euq maeqshi uiqlar bymrlar taq-euq tsawrhaq deuq-anr, tsawrmuiq tsawrdoer tserpav-eu gharduq, tsawrmuiq-anr-aq, aqyawf-euq armar paw bijawr-awr, tsawrdoer-anr-aq, arcar paw bijawr-eu mae. Heulof-aer tserpav ghaq jir nar, arcar paw bijawr-euq deuq-aq, siqbuir lanma-anr ya ir-eu tsawrhaq deuq laer siqduq lar-euq mirnae, yarkhaq darnaeq-awr bi ir-eu mae. Armar paw jawr-eu deuq-aq, mqtav mirkhanq-anr yajawr-eu tsawrhaq laer siqduq lar-euq mirnae, khoerdeuq-anr-aq, guiqlanq huiq-eu dawq aernaeq-awr, mqtav mirkhanq-anr bi le-eu mae. Miqyaer Kalizaq-anr yarkhaq dar-eu khoer-aq, lafsawq bif-eu gharduq dar-eu mae. Yawqha nae mr-euq lof-aer geurni bif-eu gharduq mae. Jan-eu tsawrhaq deuq nae Miqyaer dawqkawq pi-awr jeqgaf-eu gharduq mae. Jeqgaf-eu laer aer-eu-aq, nawqnae yataq-euq guiqlanq dawq maeq-eu gar aer-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, 100 ghaq, tiqpav na deuq-aq, 50 ghaq, tiqpav na deuq-aq, 30 ghaq laer maeq yataq-euq teu-aq, Miqyaer dawqkawq nae jirjeuq gafjeuq taq-euq jirjeuq mae. Teumirnae, lafsawq bif-eu gharduq dar-eu mae. Teubaqda nae, Kalizaq deuq-or, nymq mr nae noeqmawr-awq. Miqyaer gar mr taq-awq. Nawqnae mr-euq guiqlanq Miqyaer-euq maeqshi jav mae de. Nawqnae mr-euq guiqlanq-anr Miqyaer maqngaer-a. Tiqpav na deuq-aq, Kalizaq geuf-eu khawf, gar tiqjeq-iq maqmr ni aqcawq-anr khawf maqcawba, saqyaq yanqyaq deuq-anr khawf maqcawba, Miqyaer-anr khawf maqdamq, pyur kharjav-eu kharya-euq tiq baf yawqha-euq gharduq maqngeur nar, maqshar noeq ni daef-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Teumirnae, aqgar nae guiqlanq parya nya nmr. Yawqha-euq yar-anr caer maqka taq-eu gar yaeq yamq keuvlar ngae, yaeqkhof yur-awr ir ngae-aq, aqjeq yaeq nmr. Jan-eu taef-aer jan-awr yir jir-euq tsawrhaq, jan-eu arpoeq saflar siqbuir lanma-anr maqya ir-eu khoer taef nga tawr. Teumirnae, aqgar nae lafsawq parya nya nmr. Aqkaq-eu dawqdaq aer-eu, mrsaq jaqsar, mrsar jaqsaq laer aer-eu maqngeur-a laq. Maqmr ni yawdoer doer doer-aer joejoe-aer jawr nae-aq, maeqlar ngae-aq, aqjeq ja nmr. Dawqdaq-euq sanqbof lafkhoer heulof-aer jav mae. Nymr gawqyaq khawf maeq maqlof, jaqle ngae tiqjeq maqjav laer aer-eu mae. Laejae-awr mr-eu tsawrhaq bawle yale-awr, aqcawq-anr cawba nya-eu mirnae, jaq ngae maqjir, dawr ngae maqsuf ni guiqlanq baw-eu mae. Teugar dur mae. Nawq nae saflar paw gharduq gar mr taq-euq aqcawq-anr cawba naeq damq naeq-eu lafkhoer, tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr janlar nar, guiqlanq jaq ngae maqjir-eu lof-aer, nawq-euq saflar yadaef-eu zir mqmaq maqbyav yarzir yajawr ngae, maqdaef ni maqjir ni Miqyaer naeq-aer yajawr-eu mae. Heu-aq, guiqlanq jaq ngae maqjir-eu lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yarkhaq dar-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, jan-awr kakhof-eu jeq ya-eu deuq-anr lafsawq bif-eu gharduq dar-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 14 hawr 30, yawhuiq 25 yawnyir 14 hawr 30-anr keuvni guihaw sher. Garkawv heudeuq-aq, jeqgaf-eu garkawv-anr nae Miqyaer dawqkawq pi-awr, Miqyaer dawqkawq maeq-eu lafkhoer Miqyaer-anr janlar-euq tsawrhaq khoerdeuq jeqgaf jeuq-eu jirjeuq-anr dur-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, yawqha anrluf-eu pyur joeqma-anr dur-eu mae. Yawqha pyur armyavni anr le laer khoermyavni aqcawq-anr parnaeq ngae, par myaqnaeq nar jirjeuq khawf yamyaq, par cuivnaeq nar jirjeuq khawf yawcuiv mae. Teugar durni, nawr Miqyaer dawqkawq armyavni siqnya nar, khoermyavni mr nar, khoermyavni guiqlanq ya-eu mae. Aerkhawf, yawmyaq yawcuiv maqaer, yawqha nae yataq-euq lof-aer siqnya gar nae maqmr nar, yarkhaq dar gar yadaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawnyir 11 hawr-eu 16, yawhuiq 3 yawnyir 11 hawr-eu 16 lafkhoer hawsher. Heu-aq, Kalizaq armur-anr mirtsaq-anr nae sheuqdov ghae-awr nae dar-eu mae. Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr taef-aer dawqpaeq gawq taq-euq mae. Dawqpaeq yawqhmq yawq maqgawq par nya. Tiqpav na deuq-aq, shuir pyur khaqlo saer heudeuq yur-awr dawqpaeq gawq taq-euq. Khoertav gawqdav ghae taef-a. Tiqpav na deuq-aq, darkawq yarmof ghovyoeq heudeuq yur-awr dawqpaeq gawqtaq-euq khoertav gawqdav ghae taef-a. Aqyawf ghaq aqyawf yawqha nae mr-euq muiq-eu doer-eu garkawv-anr, Kali-euq arnan keuvle-awr panmaeq le ngae yamawr duq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, arnan khoernan keuvle ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf nae kharmr taq-eu jeq-anr miqdzaq nae bi panmaeq taef-a. Yawmuiq yawdoer siqduq larni miqdzaq nae bi lawqhaw-awr bimawr duq lar taef-a. Aqdui shuirdawq ngae aqjox-aer janr te. Yawshuir kharshuir-eu dawqtawvluf shuir-a lor. Shuir laer maqsiq lar-eu mirnae, shuir dawqmawf-eu tsawrhaq miqdzaq nae ya lawqhaw mae. Marmar ni shuir nar, miqdzaq ngaeqpuiv ngaeqmuiq muiq-eu mae. Khoermirnae, shuir nga laer siqnya-eu mirnae dawqpeuq mae. Teugar dur mae. Kali nae dawqpaeq gawqtaq-euq khoertav aqdir gawqdav taq-eu jeq pyeuf nar, miqdzaq maqpuiv dzaq nya-eu mirnae, nymr gawq-eu ghaq lafsawq ya taef-a. Aerkhawf, tiqpav na deuq nae gawqtaq-euq gar miqdzaq nae lawqhaw ngae puivdzaq-eu nar, aqyawf nae mrtaq-euq khoerjeq-aq, yawsmq mae. Aerkhawf, mrtaq-euq jeq smq nga laer-aq, aqyawf-euq ghawrmawr lawnmr-aq, maqsmq ir-a. Miqdzaq puivgar nae bi gheudov-awr buq-ir law-ir-eu lof-aer ya law-ir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Kalizaq tiqpav na deuq Miqyaer-anr jan-eu jeq lafkhoer jan-eu lof-aer yawkan maqlof-a. Jan-eu jeq lafkhoer yadaef caw yamr caw-awr, jan-eu lafkhoer sarjax ya if-euq mae. Aqcawq hawngae maqaer, jannya ni jan-eu lof-aer daef-awr, jan-eu lof-aer mr-eu lafkhoer jan-eu lof-aer yadaef mae. Teumirnae, yarkhaq dar ngae nan, Miqyaer nawq nae jan-euq lof-aer mrtaq nga laq, sarjax if nga laq, tsaq nga laq laer lawqhaw-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 11-awr 15, yawhuiq 20 yawnyir 11-awr 15 lafkhoer hawsher. Heu-aq, pyurdeuq ni ghae-eu nuirmanq manqma-euq maeqshi dar-eu mae. Heu-aq, 1000 khof dzeur-ir-awr, Miqyaer-anr maqjan-eu deuq-anr bi ghofdaef lar-awr nae dar-eu jeq pyeuf mae. Arsaq saq-eu yarkhaq dar-eu pyurdeuq ni ghae-eu huiqdui dui-eu dzoeqdzaq nuirmanq-anr nuir-awr dar-eu mae. Teungae, mq hawr-eu mirtsaq aqyawf-euq maeqshi nae caevdov-awr, tiqjawr-iq maqpar yamawrni byov-ir shaw-eu mae. Mq hawr-eu mir heuhuiq ni ghae-eu tiqjawr-iq maqpar yamawrni byov-ir jir nya khawf, tsawrhaqzaq-euq saflar-aq, tiqghaq-euq saflar tiqsiq taef-aer khawfni maqbyov-ir nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Jarlif lafkhoer aertaq-euq gar hawngae, heulof-aer mawrlar-eu mae. Mq hawr-eu mir heuhuiq ni ghae-eu lavbyov jir nya-eu khawf, tsawrhaqzaq-euq saflar-aq, tiqlar taef-aer khawf maqbyov-ir nya laer aertaq-euq baqdanae, maq lavbyov nya-eu mirnae, Yeqsur-anr maqjan nar, maqjan-eu tsawrhaq, maqmuiq-eu tsawrhaq hawr-eu naef yawsanr deuq nyaef anr-awr, bishaq-eu jawrduq daqoq siqbur lanma laeqhmq taq-eu nga laer aqdui-anr mawrlar-eu mae. Nawr khawf, Yeqsur-anr maqjan-eu khawf, nawq-euq ghawrmawr shir nga laer-aq, nawq-euq saflar maqshir-eu mirnae, maq lavbyov nya-eu mirnae, arsaq saq ngae nan, yarkhaq dar ngae nan, nawr siqbur lanma-anr bi anr-awr yasaq mae. Nymq-mr aqdui jawrluf-eu mirtsaq heu mir khawr-eu mq-aq, tiqjawr-iq maqpar yamawrni yabyov-ir-eu mae. Aqmyanluf mqmaq maqbyav yazir jav-eu jawrduq-aq, heu nyiq tsanr taef-aer yamawr-eu taefmae. Saflar yasaq-euq mirkhanq, daqoq siqbur lanma hawr-eu saflar yasar-eu nuisar of-eu mqtav mirkhanq mae. Arsaq saq-eu yarkhaq dar ngae, shir-euq tsawrhaq deuq huiqyaq nyiryaq dawqtawvluf dzoeqdzaq nuirmanq-eu maeqshi bi uiqlar jir-awr yarkhaq darnaeq-eu mae. Teungae, tsawrhaqzaq deuq nae mrtaq shartaq-eu, boftaq-euq sanqbof pantaq-awr, daef-eu saflar ya-euq deuq-eu, daef-eu saflar-euq sanqbof laer pantaq-awr, sanqbof khoer deuq-anr bofanr taq-euq gar hawhaw-aer yarkhaq dar-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr tiq ghaq sair tiq ghaq-anr yawqha nae kharmr kharshar-eu lof-aer geuvni dar-eu mae. Yarkhaq dar-eu aryamq keuvlar-euq mirnae, yawqha aqjeq-anr nae shir-euq nar, khoerjeq nae tsawrhaqzaq-euq saflar Miqyaer-anr anaeq lar-eu mae. Shir-eu jeq khawr-eu shir-eu mirkhanq khawf, aqyawf-euq lafkhoer shirtaq-euq aqyawfmaf nae khar nyaeftaeq taq-eu shir-eu tsawrhaq deuq anaeq-eu mae. Khoernar, tsawrhaq dawqtawvluf yawqha nae kharmr dzeur yaf-eu lof-aer yarkhaq bidar-eu mae. Shir-eu jeq khawr-eu shir-eu mirkhanq khoer nyiq jeq-aq, miqdzaq-eu lan-anr bipuf naeq-eu mae. Miqdzaq lan teulan-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daef-eu saflar-euq sanqbof lafkhoer tsawrmyanr maqkhar anr-eu tsawrhaq deuq-aq, miqdzaq-eu lan lanma-anr yabi bafpuf jir-eu mae. Nymq-mr nae aqdui-anr byacaevni toeqmaeq taq ghaq-eu mae. Mq khawr-eu mir heu byov-ir nar, jawrduq nyiq canr taef-aer jav mae de. Jawrduq heu nyiq canr-aq, iqnan aqduimaf-anr lofluf mae. Jawrduq heu nyiq canr jav gar, nawq-euq jawrduq khawf tiq canr jav mae. Aqgeu canr caer le laer nawr siqnya taef-a. Miqdzaq-eu lan lanma lan laq? Maqngeur nar, mqtav mirkhanq laq? Nawr-aq, mqtav mirkhanq-anr caer nar, Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-awq. Aqdir ya-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqcaer, Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, maqir mawf khawf miqdzaq lanma-anr yapuf-ir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yarkhaq dar-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, daefluf-eu deuq-anr maqaer, shir-eu deuq-anr maqaer, yarkhaq dar-eu ghaq mae. Yeqsur-aq, yarkhaq dar-eu ghaq bigeuf-eu gharduq Miqyaer nae tserdov taq-euq mae. Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr jeq nae yarkhaq dar-eu gharduq toftaq-euq arnan tiqnan jav mae. Teumirnae, Yeqsur kamq shir-euq bi ghofdaef lar-euq lafkhoer, aqyawf nae khoerlof-aer laeqhmq taq-euq jav-eu garkawv tsawrhaq dawqtawvluf-anr bisiq duq-eu mae. Aqda Miqyaer-aq, aqyawf daef-eu jeq dovle duq pyeuf-eu lof-aer, Zaqyo Yeqsur khawf daef-eu jeq dovle duq pyeufni aqyawf janrnaeq-euq mae. Teumirnae, Zaqyo Yeqsur-anr yarkhaq dar-eu baoq biftaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq-euq Zaqyo mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu khmq-anr taqyanq ler. Shirdzeur-euq tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq dawq yagaq-eu arnan keuvle luf mae. Lmqbymr lafkhoer nae aqyawfmaf dovlar-awr, yawmuiq jeq mr-euq tsawrhaq deuq-aq, daef-eu jeq ya taef-a. Yawkhav jeq mr-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq darnaeq gar yadav taef-a. Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-anr da-euq mae. Shir-euq tsawrhaq huiq yaq nyir yaq dawqtawvluf, dzoeqdzaq-eu nuirmanq maeqshi bi uiqlar jir-awr da-eu mae. Tiq ghaq-iq maqbuq-ir nya-a. Yawmuiq mr-eu deuq-aq, yawmuiq ya. Yawdoer yawhaiq mr-eu deuq-aq, yawqha nae kharmr-eu lof-aer geuvni darnaeq-eu mae. Teumirnae, teungae nan keuvlar nar, ngar ghae teugar jawr mir-a laer noeqmawr-awr, noeqguv-awr, nymq-mr keuvni maqjan ni jawrluf te siq laer ngeur-eu nar, yawkawr kawr-aer Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsaq mae. Nawq-euq tsawrmyanr saflar daef-eu sanqbof-anr bofanr taq taef-a. Nawr tsawrmyanr kur ngae, nawq-euq tsawrmyanr saflar daef-eu sanqbof-anr bofanr taq taef-a. Tsawrmyanr kur ngae nan, nawq-euq tsawrmyanr anr nar, nawr mq khoertav yale taef-a. Miqyaer yarkhaq dar ngae nan, sanqbof khoerdeuq-anr hawkhaw-aer dar-eu taefmae. Nuima ghanr-awr naqbawr naqpaf tur-awr maqjan-eu mirnae, maqjan deuq-anr Miqyaer nuima paer-awr, dawrcoeni yarkhaq dar-eu jeq panmaeq le ngae nan, khaeq-eu khav-eu jeq keuvle ni mrlanq luf gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yarkhaq dar-eu-aq, yawqha nae kharmr taq-eu lof-aer geurni yawtsaq yawdawr lafkhoer dar-eu mae. Nymq-mr aqdui yawdaef daefluf-eu shiqshaq jir paw khawf mrlaeq nar, mrlaeq-eu lof-aer aqdui-anr dar-eu mae. Miqyaer khawf tiqkawv mae. Saflar paw aqdui mrlaeq-eu mirnae, Miqyaer yarkhaq dar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, yawmuiq jeq mr-eu maqcaevler ni mr-eu uqtaf, yawshaef khanqsaer hawr-eu taqhuiq taqmanr naeq-eu jeq-anr mqmaq maqbyav yazir maqshir ni yadaef-eu jeq-anr povluf-eu mirnae, Miqyaer tsawrhaq teudeuq-anr mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq bifnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer yarkhaq dar-eu jan-eu Kalizaq deuq-anr khawf dar-eu mae. Aqjeq mirnae Kalizaq deuq-anr dar-eu nga laer aer nar, lafsawq bif-eu gharduq dar-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, gar mrtaq-euq maqjav, lafsawq maqya nya-a. Tiqpav na deuq-aq, gar mrtaq-euq mirnae, Miqyaer maeqshi tsawrhaq-euq saflar sheuqkhof myaqtaq-euq jawr-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-anr khawf yarkhaq maqdar-aer maqghae nya-a. Yurdav tsawrhaq deuq-anr nae ardanq bae-awr, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr keuvni, yawhaiq kharmr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, khaeq-eu khav-eu jeq hawr-eu shaqzanq naf-eu jeq yadaq taef-a. Aerkhawf, Yurdav tsawrhaq deuq-anr nae ardanq bae-awr, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr keuvni, yawmuiq jeq kharmr-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr, yawshaef khanqsaer hawr-eu taqhuiq taqmanr naeq-eu jeq, nuisar of-eu jeq, Miqyaer bifnaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr myavpyawq huiqnyir maqtser ni yarkhaq dar-eu mae. Mirtsaq heusiq duidui-ir-awr, aqyawf-euq tsawrhaq deuq larni, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, naqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr iryawq maeqhu ir-awr, nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, cawqceuq gharduq gar yamr ngae, aqyawf-euq cawq tiq laf taef-a. Mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ghaqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr, Yeqsur-euq gharduq guiya deuq mae. Nar ngae gawr shaq ghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-iq nga. Lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq noeqluf-eu tersar, nawr ghae gaq luf ma lawr. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lawr. Iqnan nawr ngar jir ni noeqshir-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mr khof ma. Yawjir shawr-iq nga. Bawrtsanq sanqlanq arbawr deuq shirjir shawr-iq nga. Bozaq aqjeq ngaq shaq ghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-iq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae.